olete täna kutsutud siia kooli rääkima teemadel, mis puudutab uisutamist, et kui palju selliseid kutseid ette tuleb, kus ei pea rääkima uisutamisest või hoopis teistel teemadel? Viimasel ajal kuidagi see tuleb. Ma arvan, et see on seotud isegi võib-olla ilmaga. Ilm läheb ilusamus ja keegi ei viitsi igavad istuda ja lihtsalt nagu oma tavalised koolitööd teha. Just nädal aega tagasi käisin Gustav Adolfi gümnaasiumis ja ka 11. klassid olid ja teemaks oli tegelikult vene keel. Ja ka saal täis oli ja nad ütlesid, et päris huvitav jutt oli. Et ikkagi kutsutakse ja see on tore, väga tore noortega suhelda. Mis tundega te täna siia kooli tulite, kas sa tegite mingit erilist tunnet tulnud tagasi kooli või oli see igapäevane? Mul tegelikult meeldib koolides käia, et noh, mul on väike poeg veel 8-aastane ja kõik minu kolm poega olid õppinud samas koolis ja mind huvitab, kuidas teistes koolides on ja kuidas teised koolid näevad välja ja nii kui ma nagu tegelen ka selle haridusteemaga, et see huvitab, kuidas noored käituvad koolis ja näiteks vahetunnid, kas nad käivad, mõtlevad, räägivad või nad karjuvad, jooksevad ja kaklevad. Kuidas see on tegelikult päris suur ja õige pilt selles, kuidas noored tunnevad ennast. Kui nad on agressiivsed, siis järelikult ei ole kõik korras. Kui nad on rahulikud ja rahumeelsed ja mõistus silmades, siis võib rahulikult magada ka meil. Et emana, kui palju te näete erinevust selle kooli vahel, kus teie lapsed käivad ja selle vahel, kus teie käisite? See on totaalne erinevus. See on totaalne erinevus. Minu lastega õpetajad rääkivad. Meid kavandati. Meil anti käsud ja me pidime neid täitma ja kõik käis nagu siukse kõva häälega ja survega. Ja praegu väga meeldib vaatada, kui pisikene see 7-8-aastane julged küsib õpetel ükskõik, mis teda huvitab. Ja ta vastab ka, ta ütleb, mine ära, mis siin nagu, sul on koju minek. Ei, ta iga ühele vastab ja ta iga ühe jaoks leiab aega. Ja see on väga meeldib. Ja see on näha, kuidas nad ise ennast tunnevad. Nad tunnevad ennast vabalt. Nad ei karda midagi. Meie kartsime kõik. Kõik absoluutselt, kõik, mis nagu ei astu, ei istu, ei küsi ja sest sa igakord saad sõimata. Võt see tunne oli. Ja see tunne oli kohe alguses, lastes saadik ja edasi läks kogu nagu läbi elu. Praegu ma näen, et noored on vabad, tugevad, vaimselt tugevad ja ise seisvad selles mõttes. Kas on tulnud hetki teie elus, kus te igatsete oma sünnimad elamist? Noh, ma igatse need inimesed, keda ma jätsin sinna, sest ma näen neid tõepoolest hästi harva. Aga sellist elu, mis ma seal elasin, ma tõepoolest igatse. Ja ometi mul on millega võrrelda. Kui ma elasin väikses korteris ja metrooga pidin sõitma läbi Moskva, see on tund poolt Eesti ühes suunas ainult, tohutu rahvas ja kõik kuskil kiirustavad, mitte alati viisakad ja selline temp ja selline stress ja selle järgi ma arvan, et oleks rumalus igatseda. Et siin on kõik on rahulik ja elame omas majas ja oma hoov, oma mets. See on hoopis teine asja, väike linn, siin 15 minutiga autoga jõuad ühest otsast teise. See on mugav ja tore hea elamiseks. Selles mõttes ma igal juhul igatse, aga inimesed ja nad hakkavad ära minema, need vanem põlkond ja eriti kurb. Aga no, ikkagi käime, nemad käivad minu juures külas, mine vahest käin, et ikkagi suhtleme. Ja on olemas praegu igasugused internet teid, et ikkagi suhtleme, kindlasti kontaktis oleme. Tulite Eestisse elama üpris noores vanuses, et mainisite siin ennem ka sisse elamisraskusi. Kas siis tõesti on võõramaalasel nii raske siin sisse elada, et kas see ainuke aspekt ongi keeletakistus või on eestlaste suhtumine üldiselt ka? Ma kõigi teis nagu ei vastuta, aga see hetk, nagu ma ütlesin, see oli laulurevolutsiooni hetk ja eriti Eesti ja Vene nagu vastaseis oli,
see nagu tegigi selle olukorra eriti raskeks, et ma ütlen, et praegu olukord ei ole selline, et need, kes tulevad väljas poolt, et kui nad ise tahavad mitte integreerida, ma ütlen, et see on, mulle meeldis see sõna osalt öeldes, et sisse elada, tunde ennast mugavad, mis moodi sa tunned ennast mugavad. Mul on teine kogemus, nagu ma ütlesin, et Norras, et ma tahtsin keele õppida selleks, et mul oleks mugav, oleks poes mugav, mul oleks igal kuul, et ma saaks aru, mis räägitakse minu ümber, sest kui sa aru, siis see tekibki hirm. Äkki minust pahasti räägitakse, äkki minust pahasti mõeldakse. Võt selleks, et see äkki ei tekiks, et ta, selleks ongi nagu, see nagu suhtlemisvahendid on vaja omada. Ja loomulikult, et ta üritada kultuurist aru saada, ta traditsioonidest ja väga hea need maad, kellel on need kultuure traditsioon. Et võibolla sellepärast ma natuke see Ameerikani väga istu. Liiga lai ja liiga värviline ja liiga selline äärest äärene. Mul meeldivad pigem sellised nagu väiksemad maad, et kus on aru saada, kuidas elada, et siin hästi tunda ennast. Mina ei ole isegi kunagi Venemaal käinud ja mul tekis küsimus, et ma olen kuulnud, et see on väga palju ilusaid kohti, et kuhu te soovitaksid enne minna, kas Moskvasse või Peterburgi? Soovitakse ka Peterburgi minna. Toga Peterburgis on nagu arhitektuuri poolest on rikkam linn, nagu ütleme, et seal on rohkem, mida vaatada, aga Venema praegu eriti südalinn ja Kreml on väga ilus ja puhas ja ka on, mida vaatada. Ja võibolla nagu Eestis pärit noortel, ma tean, et neile meeldivad, nad tormavad New Yorki, nad tormavad sinna, kus on palju rahvas, kus mingi action käib. Ma tean, et see meeldib, et minul vastupidi see ei meeldi, ma sõin isu täis sellest. Aga noortele meeldib ja võibolla selline kogemus ka peaks olema. Kindlasti kõik, mis huvitub, peab vaatama. Ja muidugi, ja mis on näiteks Venemal, kui me käime teatrit, ülikõrge tase, tema kõik kõrgem tase maailmas ja hästi huvitavad muuseumid. Minu väike poeg, talle väga meeldib selline eksperimentaalne muuseum. Ta võib, me oleme juba seal 2-3 korda käinud ja see ei ole niimoodi tund kaks. Ma pean arvestama, et ma lähen päevaks sinna. Ei ole võimatu teda sealt välja tirida, sest see on niivõrd huvitav talle selle, kui nagu üksed nagu eksponaadid, kuidas füüsika pigem, füüsika, igasugused asjad elus ja see on tõepoolest väga huvitav. See on seal, sellised asjad on, mida vaatada, aga keegi peab nagu ikkagi seda nõustama ja näitama, kus nad asuvad. Minnes nüüd tagasi ajakirjanduse teemade juurde, siis olles ise ajakirjanduse pilguel, mis on see üks nõuanne või see oluline teadmine, mida te annaksite kaasa tulevaste ajakirjanike ja mida nad võiks muuta, mis näiteks tänapäeval tehakse natukene raskeks intervjueeritavale? Nagu ma ütlesin, mul ei meeldi, kui ühest inimesest keegi hakkab kirjutama ja siis kirjutavad kõik. Mis mõttes sa oled juba kolmas, neljas, viies leht ja sa uuesti võtad kindlasti ajakirjanik on varemgi lugenud see, mis teised lehed kirjutanud, mille jaoks sa võtad seda teema. Sellist asjadega nagu ei oleks. Või kui see inimene eriti tippus oma tegevuses ja sa ikka tahad sellest kirjutada, siis ära küsi samad asjad, mida on juba varem kirjutud. Kui see inimene on nii huvitav ja tal on mingid saavutused, siis tal on ikkagi rohkem rääkida kui ainult sellest ühest nagu mingit sõnast või sõnumist, et ta küsi midagi muud, mida teised ei küsinud, et nagu laiema silma ringiga peab vaatama, et mis sellest inimesest veel võib saada ja mida küsida. Võt, et lihtsalt, et see ise igavaks ei muutuks ja endal ma arvan ka on igavast teha. Ja on mõned ajakirjanikud, kes nagu esimese selle kõne, nad teevad selle häälega, selle tooniga, aga nagu oleks neile keegi võlgu. Et nad nagu hüppavad seal peale, ründavas toonis
Ja siis juba sellepärast hakkad mõtlema, kas tasub sellega rääkida või mitte ja mis mõttes tal on. Aga tal, ma ei oska öelda, miks pärast. Tal võib olla lihtsalt paha päev oli või söömata. Või. Et ajakirjanik ikka peab mõtlema, et nii kuidas ta esimesed sõnad ütleb, see on nagu visiitkaart, et nii teda võetakse vastu, nii teda kuuletakse ja nii rohkem lahti lähebki see persoon, kui teda rünnatakse, siis ta tõmbab kokku ja ta ei räägi midagi huvitavad, siis seal on mõte, et mida võib teha. Lõpetuseks küsiks nüüd, et kas teil on rääkida mõnest naljakast juhtumist, kus te olete pidanud ise ajakirjanikule midagi selgeks tegema või õpetama, mida tema on valesti teinud? Nii kohe ei tule ette. Ma ei tea. Ma kardan, et sellist kogemust mul ei olnud. Iritan oma nina mitte topida sinna, kus kuhu ma ei kuulu. Selge. Aitäh!